Hey, ani kabang ta hote buk song kaklai nor ka ham tong mai na hanai. Nadi sini tong thok mung bor tong malai kai tor stongo. Sini supplies, sini protection, sini jo to kaham abo boroni phai malab kai tor anan jo phayo. Tang hamale sini kai tor hamzago, hamzak mani bagay ni mini song dari sajla Jisu Kristo no sangsar horka. Bocini bagi theigia sini sumsung rosai telangka tabu sungno protection nani bagi bini phala katha Holy Spirit, the Spirit of Christ abu chini bisingo tongui tongo chongmai baksa chini logi chini bisingo chungno guide khai lead khai protection rui beba guno naitho ke bo tui tului tono aboni bagi faidi cheng je kai tor himi haika kai tor je hamare mani tongmani bagi phali pal ke seng chablayane tang hin male Jeffro sengkai tong tui tong thogo lobo afro sin tei bu phan kabang wngo phari ojora fighting kenro angoi baksa khaklai onor bo nogo jetu rest khlai tong lai mani ba seng palkhe lob layane angle himka jisuni logi angle nukman kha bono obor phari seng lob layana angle himka jisuni logi angle nukman kabono pai bai sidi jotono yes nung se kai toro Kristo tong je hamari mani tong mani te khroksana bahai bag dia bono tangen male Kristo ni hamzak mono baksin bagi ya payazat rang engke borok bagi man laya magrang sari man laya tang male paina ni kiri jak layo phiaba nung saiman di Kristo ni hamjakma kaito ni hamjakma Kristo ni chubamung protection supply aba payazat aba unlimited sabani bagane fadi pal khelob lai te nini takuk te bohu sono bahai lob rodi ang lehim kha Jisu ni logi ang lenung man kabono pai bai sidi jotono ang lenung man kabono pai bai sidi jotono Jisu bai tongkhe wana mapogo bono man khele kaksang mamano Jisu bai tongkhe wana mapogo bono man khele kaksang mamano wana wi ning tobung togi tongke nang saiman di wana ma bufro nang pogi manai hanmale Jisu bai ning jefro tongo jefro nang kaksang ma nai togi tongo kaksang ma manani musongke nang saiman di kaksang ma Jisu ni thani si tongo haleluya ang lehim kha Jisu ni logi ang lenung man kabono pai bai sini jotono Jisu bai tongkhe kiri wngo bono san khele phan bo mano besek sekhana tok besek se phan ganang resap mong kiriya bufrong nai mala Jisu ba jefro tong afro se kiriya ngo bono jefro sano afro se nang phan bo haino mannai phan manya kebelangi nang tinima tongi tongmani tangai baithani phan ba himani bagai Jisu no tam khlainai tongdi Jisu nang tongdi kiriya ngnai Jisu nang tongdi phan bo haino mannai amen Jisu bai tongkhe kiriya ngo
Jisu bai tongkhe pan bo mano. Hallelujah. Praise the Lord. Ang lehim ka Jisu ni logi ang le nung man ka bono pai bai sidi jotono o takuro tansa ang sidi o bokugro pai bai sidi sing tansa borong nang o takuksong sing tansa borong nang o bokuksong male Kristo osi Zepro ng Kristo tansango apro bebak no kuplongo apro bebak no tongo ara panbo tongo kriya ba wngo aro wana ma krengo ara kaksang ma tongo sabuni banginan kapang takote boksong paidi sing tansang lain boro Kristo wo political ya boro Kristo wo Kristo tansangke bebak area no tansango political tansang nai dopho tansang nai society tansang nai joto samung homungo tansaga sangklai man nai tansa boroni pai Kristo ran zo payo sabuni bagino tansa pule Kristo sungni abuni porosu political abu politik kubun area jefro ning Kristo tansango bebek area nang kaham tansa te success masama nai amen so kaklai no kaksang kana tongtok kana oma hakino phadi singkai tro lobui sal brum brum tongtok laina sal brum brum khasrang laina amen